Assalamualaikum syedara. Welcome back to my channel, kiban peue haba. Nyoe nyang peureulée respon-respon mengenai nyang keu kèe, nyang barang kapeue-hujat kèe, hana urusan. Lôn han ék kupiké awak kah, karena meunoe guys, meunyoe bak TikTok nyoe, meunyoe hana kakheun nan Cut Bul, hana kan FYP. Jadi meunyoe ka kahina Cut Bul, kakheun kateunak keu kèe, kakheun keu kèe bui, nyan FYP. Ya. Peulom lawét nyoe ramé that ureuëng nyang meupeci, nyang meujanggot, tapi lôn hana beungéh, karena pakon? Yahudi pih ipakèk peci, kaméng landok pih meujanggot, nyan ban juga kira. Karena meunyoe droe teungku, miseue jih tutur bahasa nyang lembut mencontohkan kepada ureuëng laén. Nyoe kon di teungku nyan, nyang na roh pukoe mai, aneuk trép mai, lam bleuet mai. Sang-sang cit ka jih ju lam syeuruga awai pui tamong. Oi, oi, beukaingat. Jén iteubiet dari syeuruga akibat sombong. Bék droe keu ka meurasa droe keu paleng tinggi iéleumé ka kheun keu kèe. Hai, itanyoe udeb nyoe na dua, hablum minallah dan hablum minannas. Meunyoe hablum minannas, ngon manusia hana pat kalakée meuáh, nyang lagée kupeugah ikée bak komen nyan. Meunyoe ka maté, pat teuh talakée meuáh. Meunyoe hablum minallah, mantong jeuet talakée meuáh bak Tuhan. Karena Allah itu Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Maka jih lôn hana hireuen aneuk miet jak beuet nyan, ka aneuk miet barosa peureulée FYP ngat takheun droe keu teungku. Hana payah ka peutungku-tungku droe keu ngon kèe. Meunyoe teungku hana lagée nyan model peugah haba. Nyan pane na barô ibeuet bak kitab, peue keu bak kitab nyoe ikheun. Ka beuet kitab nyoe mantong aka, akhlak ilée. Bék langsong ka keudeh bak Bajuri, Matan Takrib, bék jauh that. Kitab akhlak mantong ka beuet ilée, ka muphom. Nyoe watée geuceuramah, peci geusok bak ulée, janggot ék nyoe. Kaméng landok meujanggot. Yahudi pakèk peci, beukateupeue lé awak kah. Nyoe hana kubalah, hana kubalah saboh-saboh. Kubalah sigoe ka teupèh mandum. Nyang kayue jak, kayue jak teuh kayue jak demo. Ngat kupeubeuet keu saboh-saboh inoe rumoh kèe. Nyoe hai, bai pike awak nyan ban ka hana tabalah. Kaya Cut Bul, ka leumiek takue Cut Bul, ka nyoe Cut Bul. Barosa sibok kèe Cina, hana sempat kupike awak kah. Nyoe jinoe, pajan mita pake. Poh padum ka neuk jak rumoh kèe ngat kupreh ngon peuduek ie-ie. Bék bak beuhe bak HP am, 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 ka lagée iték lati. Meunyoe beuhe ka jak aju keunoe rumoh kèe ngat kupreh. Pajan ka neuk jak poh padum, ka peugah lé bawai ngat jaga ku awai. Meuhai lôn teungeut. Nyoe bak peugah nyoe, bak peugah jih. Nyoe teuntang peulecehan-peulecehan di pesantren. Nyan pat nyang keujadian kan di pesantren cit. Nyan beungéh bék dikheun-kheun pesantren, bék dikheun-kheun nyoe ideh. Hana kuteumé pike lôn hanjeuet kheun-kheun. Asai teupèh kèe kukheun saja. Nyan ban aju beukaingat beuh, kaméng landok pih meujanggot. Maken panyang janggot, maken gatai, maken lahé, maken tiga geupakèk topi, nyan cit ka jeuet tajeungkai, ék teuh iman geuh nyan. Hai Cut Bul hanjeuet meunan neukheun nyan teungku. Nyang komen keudroe hana urusan kèe. Adak teungku pih manusia ka malaikat. Ka, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silahkan dipersilahkan hujat kèe detik nyoe aju.